east of us, the gas would be cheaper. Hello friends สบายดีท่านผู้ชมที่เราเรื่องอัวแหละอัวซอสเนาะแต่ว่าอัวเนาะอันนี้เป็นสุดอัวผักกับอัวบ้านเฮาปั่นข้าวเหนียวเจลมีพักมีหยาโอ้ผักปันยังเนาะ So today we at the temple. If you're gonna ask, did I have a rough night last night? No, I didn't have a rough night last night. So we didn't go out and play music for a while. ใส่ไมค์ก็ดีเนาะ Yeah. So last night was good. I was ready for this. I was busy setting up my grandma, mom's her stuff, her ของสื่อของขายของตัวแม่เนาะได้เตรียมเครื่องมาให้เพิ่นว่าเพิ่นมักจังสั่นตามใจเพิ่น Yeah, so I didn't go out last night, didn't play any music. Let's put on the mic here. Yeah, so it's the first time that Sunday morning I really won't come to the temple that I did not have a rough night the night before. Not the first time, but there's a few times that I come in and yes, it was a late night, but not this week, not last night, so it's all good. My heart's in it. เอาใจใส่สำหรับว่ามาตักบาตรหยาดน้ำเนาะเอาบุญน้ำกันโอเคบ่ต้องงอยังน้ำลายตักบาตรน้ำกัน This is my offering right here ขันใส่บาตรเนาะโอ้ใหญ่เนาะ$1.72. Wow, something and we else. Thought anywhere east of us, the gas would be cheaper. It's not really. No. I'm surprised. I thought for sure Ontario would be, especially Manitoba, but it's not. It's $1.56. We were hoping it would be like $1.30, or it's not. And the gas here is, some places it's $1.55, some places $1.63. It's all over the place. Yeah. You would have thought if you come out here, more in the country, in the rural area, that the gas would be cheaper, but no, because the more traffic they have, the more they're gonna jack up the price. Well, yeah, and of course they have to cart it out here too in order to sell it. So, yeah, we were surprised. We've been across. We left our place July. I've been on the road so much the last 2 weeks I couldn't tell you when. What's today? Today's the 22nd. Okay, 22nd to, we must have left on Saturday the 6th or the 7th. And you drove down here, yeah? No, I'm from Vancouver. The only time I haven't lived in Vancouver is when I lived in Brampton for 2 years. Oh. And then we moved to the interior of BC a while ago. Hello. I guess my husband found what he was looking for. Okay. Have a good day. You too. Enjoy your stay. We will. I've got tickets to the Shakespearean Festival. Oh, nice. I do. Come on, Bubby. I think I'll pick her up. Because you can't see very well. Bye-bye. Okay, thanks. Bye. Real nice lady here. Retired. Sitting at the table here, so I asked her if I can share the table with her. มีป้าคนแก่เนาะอันเพิ่นรีไทร์แล้วเพิ่นเศร้าเฮ็ดเวียกเพิ่นท่องเที่ยวมาแต่แวนคูเวอร์ขอนั่งแล้วเพิ่นข้าวนึงไปเลยเด้บ่ฮ้อน It's not hot Tastes alright ลมพัดปิวๆต้นไม้ทั้งเทิงนี่โอ้เย็นดีอากาศสดใส nice weather under the shade here with the tree on top winds blowing oh so nice ก็เปรียบเทียบบ่ได้ก็ว่าคืออยู่ไฮอยู่หน้าหรอกแต่ว่าก็อยู่นอกอยู่ โอเคอยู่ตามส้มรสชาติต้องกับแบบว่า
อัวหันแล้วอัวซอสเซจเนาะแล้วก็เห็ดแบบนี้ตัวนี้ของ Polish ตัวนี้สไปซี่หน่อยหนึ่งเผ็ดหน่อยหนึ่งกินลิ้น so just for snack it's alright get you by couple hours แต่ว่าอัวเนาะจะได้เป็นสุอัวคักทออัวปั่นเท่าปั่นข้าวเหนียวเจลมีพักมีหยาโอ้คักปันยังเนาะอัวปั่นเท่าอันนี้กินเด็ดเนาะเป็นสแน็คเนาะ so when I have sausage I'm always thinking about Lao sausage as well it's made differently and tastes really good once you had it ไปกินติดใจ once you had it you always want to have some more so we talk about Lao sausage but right now we're enjoying Polish sausage which is alright snack so if we do need to buy anything from the market here we just come early in the morning and then just pick up what we need, pack it up in the car, and usually it's something that you want to cook in the afternoon or something, pick it up in the morning. But today, just take you on a tour. พี่น้องพี่ลุงมาย่างซื้อวันนี้อาหารการกินบริสุทธิ์เพราะว่าถ้าซื้ออันนี้ก็ต้องมาแต่เช้าๆเลยครับซื้อแล้วก็ขึ้นรถเมื่อแต่ว่าเขาเสียอาหารการกินเนาะนี่หลายสิ่งหลายอย่างสดเขาในว่าได้เขาไปทางไหนมาเนี่ย we didn't get to go inside but that's where all the meat section is อันนั้นบอลเขาจะขายสินขายเนาะมีสเต็กมียังมีหลายสิ่งหลายอย่างมีหมูหลายอย่างแต่ว่าก็จะเห็นอยู่ในวิดีโอของไอ้เป็นลูกหลายอันอยู่สำหรับตัวนั้นเนาะแต่ว่าซุ่มนั้นบ่ได้ว่าบ่ได้ปากบ่ได้เว้ามีแต่ถ่ายทอดซื่อๆ so in those video I don't really get to say anything to you today we can't go inside today because it's so crowded as you can see คนหลายแต่เข้าไปมันก็สิแย่กันหลายคนโอเคเอากินนี่แล้วเขากับเสร็จได้กันเนาะ yeah get this done and say farewellก็มีหลายที่จะอยู่วิดีโอแบบนี้ yeah there's a couple of videos like this here at the channel where I take you somewhere and share with you do a little bit talking but most of the time just capturing videos ถ่ายทอดไปซื้อบริบาลหรือเปล่าเนาะแต่เหมือนที่ได้บอกเนี่ยเพราะว่าตัวอากาศดีเนาะพาให้ตื่นใจมีแขกคนมาแล้วจังเลยแซวขึ้นกินแล้วก็ออกไป so we can share the table here with them a couple people coming down here I guess not they were just walking through along the fence here อย่างไกลมากสุดเนาะบ่ได้มากOkay, last bite comes to Tyler. Cleaning up our mess. Yeah, no.มีเพลงทั้งหลังเขาเสด็จให้ตัดออกแล้ว so friends looks like that's all the time we have for today เราทำส้มพี่น้องไปนุ่งขอบใจที่ว่ากล่องกับบทเทียงนะเพราะว่าโต๊ะเลยมันกับบทเทียงเขาจะมาตั้งอยู่บนมันบทเทียงเนาะแต่ละบทใหญ่ไปเพราะว่ามีผู้หญิงมานั่งอยู่นี่ก่อนคือสิมีเวลาแต่ตอนนี้เราทำส้มพี่น้องไปนุ่ง
อยากขอบอกขอบใจตามเคย so I always want to say thanks to you all ที่ว่าได้เข้ามาเบิ่งซองของไอวินวง you always appreciate it and please continue watching whatever comes up program video changes all the time so you might be coming here to watch tour video and someday I might be we like to join a friend and play some live music so that's totally different from what we usually have but it's part of I Been Wong's channel so แต่ก็ตามเนาะเป็นอันเดียวกันนั่นแหละสองมีรายการหลายสิ่งหลายอย่างที่ว่ามาสู่สารผู้ชมเนาะมียังขึ้นมากครับเปิดเบิ่งเอาเท่านี้ละบอกไลฟ์แล้ว so talk so much already just gonna say farewell thank you have a good day everyone ขอบคุณขอบใจบ๊ายบาย